O pnawn da, croeso cynnes iawn i chi i'r oedfa heno, croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae'n dda iawn cael eich cwmni chi gyda ni fel hyn ar brawn di Sul a cyfle i ni addoli yr arglwydd gyda'n gilydd braint mwyaf ni. A ni mwyaf o'r cyfle heno sydd gyda ni. Emyr sydd yn arwen ni ac yn ar ôl yr oedfa cyfle ni gael panau gyda'n gilydd ac yn ystod coeddiadau debyg i'r gweddi fan hyn, bwrdd i Mercher, paned y sgwrs am hanner 10 y bore, cyfle i draw ar-lein gyda Wyn am 8 o'r gloch nos Iau, ac yna fan hyn mae bore coffi bwrdd i Gwener am 10 o'r gloch. Cwbl o byddau ychwanegol i nodi, disau 2 o'r gloch, mae rhai'r mercher yn cyfarfod am daith weddi yn reservoir Llanisien. Felly cofiwch yna 2 o'r gloch y prynhawn. Ac yna di Sul nesaf, prynhawn di Sul nesaf yn tro ni eto yw gwasanaethu gyda pobl digartre yn Tabernacl yn y dre. Fi'n credu bod na ddigonolwyr fyddolwyr yn barod o ran helpu ar y dydd, ond falle bod angen paratoi bwyd ac yn y blaen, os ych chi weld Lyn, os ych chi'n gallu helpu prynawn di Sul nesaf. Ac yna Sul nesaf hefyd, bydd oedfa am 10 ac am 5 os dwi'n mynd ag Emyr fydd yn arwen. Mae casgliad y mis ar gyfer mis Mai yn mynd at waith Union, coleg diwynyddol sydd ym Mhenabont. Ni'n cofio am y gwaith nhw'n ystod y mis, mi'n siŵr ni'n glywed mwy am y gwaith na hefyd, ond mae casgliad y mis yn mynd i'r coleg diwynyddol. Dyna'r coeddiadau, newn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd yw ni'n dod ata ti yn ddisgwylgar, yn gwybod fod ti'n ddew sydd yn caru bendithiod y bobl a gogoneddu enw dy hun. Ac felly ni'n gweddio am hynny heno. Ie'r dy air wrth y fe gael ei agor i ni, ac wrth i ni fyfario arno fe yn fyw i ni. Ddim yn unig yn ychwanegu at ein gwybodaeth ni ohono ti, ond yn dyfnhau ein profiad ni ohono ti. O Dduw, ni'n pwyso arna ti yn gwybod na allwn ni wneud dim byd o'n gallu yn hunain, ond bod ni'n dibynnu ar dy ras di a thaioni di tuag ato ni, yn Dduw Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Ac felly ni'n gweddio heno bydde y ti, y Tad, yn cael ei ogoneddu wrth i ni ddod ata ti yn nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist a thrwy waith yr Ysbryd Glân yn ein bywydau ni. O Dduw, profa helpu ni brofi dy bresenoldeb di nawr yn ein plith ni, a bod ni'n ymwybodol bod ni wedi bod yn dy gwmni di. Arglwydd trigar harth yn ni'n gofyn. Maddau ni unrhyw fai yn derbyn di, a derbyn ni yn enw ac yn heifiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Rodri'n gweddio fyna bod ni'n dibynnu ar ras Duw. Ac mae'n emyn gyntaf ni'n sôn am yr un gwirionedd yna. Yr 15 yn yr atodiad dyledwr i ras y dwy fi. Am ras cyfamodol, mae'n ham. A gwisg dy gyfiawnder o'n cylch, nid ofna fi ddyfod o'th flaen. Yr unig ffordd i ni'n gallu nesau at Duw heno yw trwy ras, trwy gwaith gorffenedig yr arglwydd Iesu Grist. Diolch iddo. Nw'n ni sefyll i ganu mawl dyn gilydd.
bach o weddi. Arglwydd ni'n diolch i ti. Ie, am gael bod yma gyda'n gilydd ac am dy air di. Ac arglwydd ni'n gweithio wneud i nawr. Yn dy ras di, yn dy gariad anheiddiannol tuag ato ni. A wneud i siarad gyda ni nawr trwy dy air di. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n troi heno i'r llythyr at yr Hebreaid. Ni wedi bod yn gweithio'n ffordd ar spel trwy'r llythyr yma. Ac ni'n tynnu at ddiwedd y llythyr. Ni wedi cyrraedd pennod 12. Ac wythnos diwetha, o'n i'n edrych ar y tair adnod cyntaf, lle mae'r awdur yn defnyddio darlun o ras, nid gras, greis, ond reis. Geiriau debyg ydyn wrth y dreiglod. Y darlun yma o ras, bod y bywyd Cristnogol fel ras i ni neu redeg. Ac wnaethon ni feddwl am rai o'r pethau sy'n gallu'n helpu ni wrth redeg y ras. A'r peth pennaf wrth gwrs oedd cadw ein golwg ar yr arglwydd Iesu Grist. A gallwn ni ddweud, wrth i ni darllen ymlaen nawr, gweddill yr adran yma, adnod 4 i 13, ni'n mynd i glywed am rhywbeth arall sydd yn helpu ni. Mae'r darlun yn newid ychydig, ond un peth sy'n help mewn ras yw hyfforddwr. Ond yma, y trainer, rhywun sy'n gallu'n helpu ni a'n hyfforddi ni, a'n dysgu ni i redeg yn well. A dyna mewn ffordd ni'n mynd i fod yn meddwl am heno yma. Fod Duw yn hyfforddwr. Gair sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn yw bod Duw yn disgyblu. Bod y pethau ni'n gwynebu, y pethau ni'n mynd trwyddyn nhw, yn ffurf mae Duw yn gweithio yno ni mwyn ein hyfforddi ni i redeg y ras yn well. Ac y fendith fwyaf yw fod yr hyfforddwr yma, mae'n digwydd weithiau yn y byd chwaraeon ac yn y blaen, mae'r hyfforddwr yma'n dad i ni. Chi'n gweld hynny ydych chi, rai athletwyr, rai tad nhw, neu mam nhw yw'r hyfforddwr. Wel, dyna sy'n wir fan hyn. Dyw ein tad sydd yn ein hyfforddi ni. Gwnewch chi ni ddarllen yr adnod yma te, adnod 4 i 13. Hyd yma, nid ydych wedi gwrthwynebu hyd at waed yn y frwydr yn erbyn pechod. Ac rydych wedi anghofio yr anogaeth sy'n eich anerch fel plant. Fy mhlentyn, paid a dirmygu disgyblaeth yr arglwydd. A phaid a digaloni pan geid y geryddu ganddo. Oherwydd mae'r arglwydd yn disgyblu'r sawl mae'n ei garu ac yn fflangellu pob un y mae yn ei arddel. Goddefwch y cwbl mwyn disgyblaeth. A mae Duw yn eich trin fel plant. Canes pa blentyn sydd nad yw ei dad yn ei ddisgyblu. Ac os ydych heb y ddisgyblaeth y mae pob un yn gyfrannog ohoni, yna bastardiaid ydych ac nid plant cyfreithlon. Mwy na hynny, roedd gennym rieni daearol un disgyblu ac roeddem yn ei parchu hwy. Oni ddylem yn fwy o lawer ymfarostwng un tad ysbrydol a chael byw. Roedd ein rhieni yn disgyblu am gyfnod byr fel yr oeddent hwy yn gweld yn dda. Ond mae ef yn gwneud hynny ein lles, mwyn i ni allu cyfranogi o'i sancteiddrwydd ef. Nid yw unrhyw ddisgyblaeth yn wir ar y pryd yn ymddangos yn bleserus. Ond yn hytrach,
yn boenus. Ond yn nes ymlaen, mae'n dwyn heddychol gynheuaf cyfiawnder i'r rhai sydd wedi ei hyfforddi ganddi. Felly, cryfhewch y dwylo llesg a'r gliniau gwan, a gwnewch lwybrau union i'ch traed, rhag i'r aelod clof gael ei ddatgymalu, ond yn hytrach gael ei wneud yn iach. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu o Grymal 2 nesaf. Rhif 122. Gweddio a bydda ysbryd y tragwyddo Dduw yn disgyn arno ni, i'n plygu ni, i'n trin ni, i'n golchi ni a'n codi ni. Hynny yw, i'n hyfforddi ni yn dyfein, gwneud ni'n fwy tebyg i'r arglwydd Iesu a'n gwneud ni'n fwy sanctaidd. Ysbryd y tragwyddo Dduw disgyn arno ni. Nw'n ni sefyll i ganu. Ie, arglwydd. A wneud i weithio yn o'n i nawr. O dad, tywall allan dy ysbryd glân di arno ni. Ysbryd tyrd gweithio yno ni. Arglwydd newid ni i ni am bod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist, yn fwy tebyg i yr hyn rwy ti wedi ein creu ni ar ei gyfer. Yr hyn rwy ti wedi ei fwriadu ar ein cyfer ni. Ni'n diolch am yr arglwydd Iesu. Diolch am yr un sydd yn awdur a pherffeithydd ein ffydd ni. Yr un sydd wedi mynd o'n blaenau ni. Yr un nath redeg y ras yn ffyddlon ac yn ifydd hyd y diwedd. Yr un nad oedd ynddo fe unrhyw dwyll, unrhyw ddrygioni o fath yn y byd. Diolch bod wedi gwynebu erledigedd. Diolch bod wedi gwynebu problemau a threialon y byd syrthiedig yma. Ac diolch bod wedi mynd i'r groes. Ac trwy farw yn ein lle ni wedi agor ffordd i ni i nesau ato ti, o dad. A diolch,
fod yr arglwydd Iesu wedi mynd trwy farwolaeth, fod wedi marw ac wedi atgyfodi. A diolch i fod e'n fyw yn awr a i fod yn nerthu y rhai sy'n credu ynddo fe. O, Dad, gwna ni'n fwy tebyg i dy fab yr annwylyd. Arglwydd, gweithio ynom ni dogoniant di. Arglwydd yn gweddi ni, y bydde pob un ohono ni yma, pob un sydd efallai yn gwylio ac yn ymuno dros y we, y bydde ni yn rhoi yn ffydd ni yng Nghrist. Ac arglwydd yn derbyn bywyd ynddo fe. A Dad, i ni sydd wedi credu, arglwydd, ni'n gofyn am dy gymorth di wrth i ni redeg y ras. A arglwydd y henon arbennig i ni'n gofyn i di'n helpu ni. Wrth i ni feddwl am dy ddisgyblaeth di, dy hyfforddiant di. Arglwydd, wrth i ni feddwl am y ffordd rwy ti'n defnyddio ein beichiau ni a ein poen a'n dioddefaint ni daioni. Arglwydd, i ni'n cyffesu, i ni dim ond yn gallu deall i ryw raddau. Ac arglwydd yn gorfod camu ymlaen mewn ffydd. Helpa ni. Helpa ni heno i glywed ac i dderbyn yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Os gweli di fod yn dda. Dad, i ni yn cyflwyno ein gwlad a'n byd i ti. Arglwydd, byd syrthiedig. Y byd sydd yn llawn boen a dioddefaint. A phobl yn holi ac yn chwilio am atebion. Ac arglwydd i ni'n gweddio, wrth iddyn nhw holi ac wrth iddyn nhw chwilio, a bydden nhw yn dod o hyd i ti. Arglwydd a'r ateb sydd dim ond i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Y Crist croeshoeliedig ac atgyfodedig. O arglwydd, diolch dy fod ti heno yn dod yn agos ato ni mwyn ein cysuro ni a'n cusanu ni. Diolch dy fod ti yn dduw sydd yn drigarog. Diolch fod yr arglwydd Iesu yn gallu cydymdeimlo gyda ni. Arglwydd, diolch dy fod ti gyda ni. A dy fod ti ddim yn ein gadael ni. A dy fod ti yn weithio pob peth. Daioni i'r rhai sy'n dygaru di. Arglwydd, i ni yn dygaru di ac i ni eisiau dygaru di yn fwy. Arglwydd, wneud i heno felly roi golwg mwy i ni ohono ti dy hun. Arglwydd, am ein bod ni'n gofyn y pethau hyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i ganu eto o Grymal 2, rhif 2. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i am yr pennill ola. Yn dweud hyn, o am brofi grym dy atgyfodiad di, a chymdeithas byr, dy boen ath gyr. Cael fy llunio yn ôl dy farwolaeth drud yna byw am byth mewn nefol fyd. I'n eisiau dod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu ym mhob ffordd. Hyd yn oed os yw hynny yn golygu dioddau ei fwynau. Ac yn ei sefyll i ganu dyn gilydd. Drwy
Un o'r cwestiynau mawr mae pobl yn holi yw ble mae Duw mewn byd sy'n diodde? Ble mae Duw pan i fi yn diodde? Mae'n gwestiwn dyrys, yn gwestiwn i ni gyd siwr o fod wedi clywed ac, os ni'n onest, wedi holi ar ryw bwynt o leia, os nad yn gyson ar hyd ein bywydau ni. Fi'n ymwybodol, mae yna bobl yma, pobl sydd falle yn ymuno dros y we sydd wedi profi pob math o ddioddefaint. Mae'n gwestiwn dyrys, mae'n gwestiwn lle dyw'r atebion i gyd ddim gyda ni. Dy ddim yn gwestiwn ni'n gallu ateb yn rwydd a mae'n berygl weithiau i drio roi rhyw atebion rhy simplistic a rhy barod fel petai. Nawr, dyw hynny ddim yn golygu bod na ddim atebion. Mae yna llyfrau gymaint o ymdrechion wedi bod. A mae yna wahanol ffyrdd i ateb yr cwestiwn yma. A bydd yr ymateb cywir i'r cwestiwn yn dibynnu ar y sefyllfa'r unigolyn, y sefyllfa maen nhw'n gwynebu ac yn y blaen. A felly heno, fi eisiau chi ddeall hyn, i fi dim ond yn cynnig un ateb posib i'r cwestiwn yna. Neu falle gallwch chi hyd yn oed dweud jyst un agwedd o un ateb posib i'r cwestiwn yna. A mae'r agwedd yma o'r ateb yna, mae rhaid ni ddeall hyn hefyd, mae yn benodol ar gyfer Cristnogion. Hynny yw, os i chi yma heno, ac i chi ddim yn Gristion, chi ddim eto wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist, mae'n bosib byddwch chi'n ffindo'r hyn i ni'n i glywed, falle'n anodd i dderbyn, yn sicr bych chi ddim yn teimlo bod e'n arbennig o perswasif, a y gwir yw, os nag i chi'n Gristion, bydd yna ddim rhyw fawr o gysur ynddo fe i chi. Ond fi'n gobeithio, os ych chi ddim yn Gristion, gewch chi ryw flas o'r cysur sydd yn cael ei gynnig trwy'r Efengyl, trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ac i ni sydd wedi credu, ni sydd, fel ni wedi canu'n barod trwy ras, wedi derbyn maddeiant, a trwy ras wedi dod i berthynas gyda Duw, a trwy ras wedi'n gwisgo efo cyfiawnder Crist, a trwy ras yn sicr o gael ei weld ryw ddydd. Yna gobeithio byddwch chi heno yn dod i weld fod yr adran yma, a beth sy'n cael ei ddysgu fan hyn, yn gallu trawsnewid ein persbectif ni. A gallu trawsnewid ein profiad ni o ddioddefaint. Nawr, fi wedi trio crynhoi beth i ni'n ei ddysgu fan hyn mewn i un brawddeg. Fi wedi torri'r brawddeg mewn i tair rhan fyna. A'r brawddeg yw hyn, mae Duw yn dad sydd yn disgyblu ein daioni. Okay? Yn ei ddoethineb, yn ei gyfiawnder, yn ei ddaioni, yn ei ras, ym hopeth sy'n wir amdano fe, mae'r arglwydd, ein tad nefol, yn gallu defnyddio y pethau ni'n gwynebu, y pethau mae pob Cristion yn mynd i wynebu, y da a'r drwg, yn gallu defnyddio'r pethau hynny mwyn, fel ni wedi canu, ein plygu ni, a'n trin ni, a'n golchi ni, a'n codi ni, a'n gwneud ni'n fwy ac yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Fwy ac yn fwy tebyg i'r mab. O gadewch ni edrych yn fwy manwl te, fel fi'n gweud, fi wedi gosod neu torri'r gosodiad yna mewn i tair ran. A ran gyntaf hyn, mae Duw yn dad.
Okay, mwyn i ni ddeall beth sy'n mynd mlaen fan hyn, ni'n gorfod deall hyn. Mae Duw, i'r Cristion, yn dad. Trwy Iesu Grist, wrth i ni roi'n ffydd ni ynddo fe a cael ein uno gyda fe, mae Duw yn dod yn dad i ni. Rydyn ni'n cael ein mabwysiadu yn blant i Dduw. A mae'r syniad yna yn gwbl ganolog yn dydi, mae'n dod drosodd yn glir, sawl gwaith chi'n edrych ar adnod 7. Mae Duw yn eich trin fel plant. Yr un peth yn adnod 9. Ond i ddylem yn fwy o lawer ymddarostwng un tad ysbrydol a chael byw. Nawr, mi'n siŵr bod ni gyd yn gyfarwydd efo'r syniad yma, yr athrawiaeth yma, bod Duw yn dad i'r Cristion. Na'r gwir yw, dyw e ddim yn syniad sydd wedi ymddangos rhyw lawer yn y llythyr at yr Hebreaid. Achos, fel ni wedi gweld, ffocws mawr y llythyr, prif bwynt y llythyr, yw dangos fod Iesu yn rhagori, fod Iesu yn well. A felly, dyw'r syniad o Dduw fel ein tad ni ddim yn rhywbeth sydd wedi ymddangos llawer yn y llythyr. Ond wrth gwrs, un o'r pethau canolog sydd wedi codi dro ar ôl tro am Iesu yw, mae fe yw pwy? Y mab. Y mab. Chi'n meddwl nôl, na i ddim mynd trwydden nhw i gyd, mae gormod ohonyn nhw'n yw siwr mae'r llythyr yn dechrau. Pennod 1, adnod 1. Mewn llawer dull a llawer modd llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiau trwy'r proffwydi, ond yn y dyddiau olaf hyn llefarodd wrthym ni mewn mab. Mae'n cael ei ddweud eto yn adnod 5 ac 8, yna pennod 3 ac adnod 6, mae Crist yn ffyddlon fel mab. Pennod 4, adnod 14, gan fod gennym felly archoffeiriad mawr sydd wedi mynd drwy'r nefoedd sef Iesu, mab Duw. Chi'n mynd mlaen, pennod 5, pennod 6, pennod 7, ac yna neidio i bennod 10. Na i ddim darllen nhw i gyd, ewch trwyddo fe eto, ond dro ar ôl tro mae'r syniad yna di codi yn gyson. Pwy yw Iesu? Pwy yw'r un yma sy'n rhagori? Wel, fe yw y mab. Mab y tad, felly. Ac yn wir, reit nôl, dos ni wedi cadw'n lle fyna, reit nôl ym mhenod 2, un o'r pwyntiau cynhara sydd wedi cael ei wneud yn y llythyr yw bod ni nawr wedi dod yn rhan o deulu Duw. Ac yna ym mhenod 3 bod ni nawr yn rhan o tŷ Dduw. A felly pennod 2, mae ydych chi adnod 12 yn sôn am perthnasau yr arglwydd Iesu. Adnod 13, wel y fi ar plant ar oes Duw i mi. Ac yna, pennod 3 yn sôn am holl di Dduw. Pennod 3, adnod 6. Mae Crist yn ffyddlon fel mab sydd ar reolaeth ar di Dduw, a ni yw ei di. We are his household. Ni yw ei deulu e. A felly, bod y syniad ddim wedi bod yn ganolog, dyw e ddim yn syndod wrth i ni nesau at ddiwedd y llyfr, mae un o'r cymwysiadau nawr yw bod ni, trwy ffydd, yn cael ein trin fel plant i'r tad. Rydyn ni wedi'n hachub gan y mab, rydyn ni nawr yn y mab, ac felly mae Duw yn dad i ni. Nawr, gallwn ni fod yma am amser hir yn gweithio trwy goblygiadau hynny. Mae yna llawer o bethau gallu dweud am hynny. Mae'r darlun yna yn un cyfoethog fod Duw yn dad i ni. Fod y creawdwr y nefoedd ar ddaear, yr un sydd yn arglwydd ac yn frenin, yr holl alluog, holl bresennol, holl wybodus, tragwyddol Dduw, ni'n gallu dod ato fe a sydd ni'n gallu gweddio arno fe ein tad. Tad sydd yn ein caru ni. Tad sydd yn darparu ar ein cyfer ni.
Tad sydd yn ein trin ni yn dyner. Tad sydd yn gwybod beth sydd ore ar ein cyfer ni. Tad fydd yn ein amddiffyn ni. Rhag pob niwed. Tad, tad perffaith. Mae'n gallu bod yn anodd i ni weithio, yn dydy, i werthfawrogi'r darlun yma. Achos i rai ohono ni, falle'n arbennig, mae'n perthynas ni gyda'n rieni daearol wedi bod yn amherffaith. A felly mae'n bwysig cofio wrth gwrs yn yw, oedd ein dad yn rhagwyddoldeb. Berthynas perffaith yna rhwng y tad a'r mab a'r ysbryd glân, mae'n berthynas tragwyddol. Perthynas perffaith o gariad yn yw cyn bod unrhyw dad daearol methedig, syrthiedig yn bod. Nawr fel wedes i, mae'r darlun o bod Duw yn dad yn un cyfoethog, mae'n lawer fwy i'w ddweud. Ond fan hyn, right, mae'r ffocws ar un peth penodol yn dydy. Mae'r ffocws yn benodol ar ddisgyblaeth. Byddai'n ni dod i'r ail pwyslais. Mae Duw yn dad, right, os ych chi'n Gristion, mae Duw yn dad i chi, ac un o'r pethau sydd yn wir am y tad yw fod yn disgyblu. Nawr, pan mi'n gweud y gair yna, beth sy'n dod i'r meddwl? Mae'n bosib iawn, mae rhywbeth negyddol yw hi. Ni'n aml yn cysylltu disgyblaeth gyda, wel, falle gyda'r ysgol, bod yn ddisgybl mewn ysgol, a rhyw athro cas, neu rhyw adeg, falle ni wedi cael ein disgyblu am rhywbeth a di cael ein cosbi. Falle dyna yr syniad cyntaf sy'n dod i'n meddwl. Ac os felly, wel, ni di mynd ar goll cyn dechrau. Na. Ein tad sydd yn disgyblu. Mae'r gair greiddiol fan hyn am ddisgyblu, gweud y gwir, falle bydda hyfforddiant yn air gwell i'w ddefnyddio. Mae'r gair yn deillio o'r syniad o hyfforddi plentyn. Mae'n air sydd yn cyfeirio'n gyntaf i gyd at y berthynas yna sydd fod yn berthynas da, iachus, ffrwythlon, rhwng tad neu riant a phlentyn. Mae'r awdur yn dweud yn dydy, arno 7, pa blentyn sydd nad yw ei dad yn ei ddisgyblu. Yn yw, fe ddylse fe fod yn ddisgwyliedig. Yn aml iawn, dyw e ddim. A dyna lle mae lot o problemau cymdeithas yn gallu deillio, ond dyfa, pan dyw plant ddim wedi cael eu hyfforddi yn gywir. Pan dyn nhw ddim wedi cael eu meithrin yn dda. Pan dyn nhw ddim wedi cael eu dysgu i hyfforddi, eu treinio nhw, bod yna bethau da a bod yna bethau drwg. Bod yna bethau cywir a mae yna bethau anghywir. Mae yna bethau sydd yn llesol a mae yna bethau sydd yn niweidiol. Mae yna bethau sydd fod i cael eu hanog, cwrteisi a pharch a hunan-ddisgyblaeth a heilioni ac addfwynder. A mae yna bethau sydd angen trial cael gwared arnyn nhw. Cyn bod nhw'n troi yn broblemau, yn character flaws sydd gyda ni am oes. Ac mae'r awdur yn dweud, os yw Duw yn dad, a mae yna fe fydd yn ein disgyblu ni. Fe fydd yn ein hyfforddi ni. Ac mae'n dyfynnu yn dydy. Mae'n dweud, mae hwn fod yn anogaeth. Mae hwn fod yn anogaeth i ni. Mae'n dyfynnu adnod 5 o diarhebion pennod 3. Adnod 11 a 12. Mae'n dweud, rydych chi wedi anghofio yr anogaeth sy'n eich anerch fel plant. Fy mhlentyn, paid â dirmygu disgyblaeth yr arglwydd.
A phaid a digaloni pan geid y gyrryddu ganddo, oherwydd mae'r arglwydd yn disgyblu y sawl y mae'n ei garu. Ac yn fflangellu pob un mae yn ei arddel. Wel, oedd angen i'r Hebreid, a falle bod angen i ni heno, i sylweddoli fod y pethau o'n nhw wedi bod yn gwynebu. Yn wir, y pethau o'n nhw wedi bod yn dioddef yn rhan o ddisgyblaeth neu hyfforddiant cariadus gan ei tad nefol. Doedd e ddim fod Duw wedi anghofio amdanyn nhw. Doedd e ddim fod Duw wedi ei abandonio nhw a'i gadael nhw fel plant amddifad. Neu, mae'n dynyddio'r gair, mae'n iman yn dydi, y bastardiad, hynny yw rhywun heb dad, ond nhw'n gallu galw arno fe'n gyfreithlon. Nid dyna sydd yn wir o gwbl. Hynny, mae dioddefaint a problemau bywyd gallu wneud i ni feddwl hynny. Ble mae Duw yn hyn? Pam bod y tad yn caniatáu hyn i ddigwydd? Mae'r awdur yn gweud, na. Na, chi di anghofio'r anogaeth sydd yn y gair, fod Duw yn dad sydd yn gweithio yn ein bywyd ni mwyn ein hyfforddi ni. Nawr, wrth gwrs, yr cyd-destun penodol fan hyn yw erledigaeth. Mae'r awdur yn dweud yn dydy, adnod 4, nid ydych wedi gwrthwynebu hyd at waed yn y frwydr yn erbyn pechod. A be mae'n golygu fan yw, chi ddim wedi cael eich myrthyru eto. Ond mae pethau wedi bod yn anodd. Maen nhw wedi bod yn dioddau oherwydd ei ffydd nhw. Maen nhw wedi gwynebu gwarth ac amharch oherwydd bod nhw'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist. A mae hynny wedi achosi nhw i amau Duw, i oeri yn erbyn Duw. Mae'r awdur yn dweud, chi efo'r persbectif anghywir, chi wedi anghofio am ddisgyblaeth Duw. Bod Duw yn defnyddio sefyllfaoedd bywyd, hyd yn oed y pethau anodd, y pethau poenus, y pethau diflas yn ein golwg ni, yn wylo'r tad, maen nhw hyfforddiant. A felly mae'n sicr yn wir pan ni'n gwynebu erledigaeth am ein ffydd ni, mae'r un peth yn wir yn ehangach. Pan ni'n profi cyfnod o salwch, o wendid, poen corfforol. Neu pan ni'n cael ein siomi gan ein ffrindiau, neu roi oedd yn galw ei hunan yn ffrindiau i ni. Neu pan dyw ein cynlluniau ni, am bwriadau ni, am breuddwydio ni, ddim yn gweithio allan fel o'n ni wedi gobeithio, fel o'n ni wedi disgwyl. A pan mae ryfeloedd yn torri allan fan hyn, fan draw, a mae newyn neu gorthrwm neu trychinebau eraill yn sgubo trwy'r tir. Gallwn ni fynd ymlaen, sa'n gwybod beth i chi wedi gwynebu, beth yw'r treialon i chi wedi gwynebu. Be mae'r y pethau yma. Ynghyd â'r holl bethau da, na ni ddim yn anghofio amdano nhw, mae'r arglwydd yn garedig a mae'n hael tuag ato ni, a mae'n rhoi pob math o bethau hyfryd a bendithion liw mwynhau o ddydd i ddydd. Ond mae'r pethau caled yma yn rhan o'r broses hyfforddi. Maen nhw'n rhan o'r gwaith mae Duw yn ei wneud yn ein bywydau ni. Nawr falle ar y pwynt yma chi'n meddwl eich chi'n, wel, mae'n swnio'n galed rwsut, mae'n swnio'n oer, mae'n swnio'n amhersonol. A felly cyn mynd dim pellach, mae'n rhaid dod at yr rhan ola'r cymal olaf yma. Sef bod Duw yn dad sydd yn disgyblu ein daioni.
ein daioni? Beth yw pwynt hyn i gyd? Yna'r cwestiwn mawr, ynddo fe, pam bod hyn yn digwydd? Pam bod hyn yn digwydd i fi? Pam bod Duw yn caniatáu hyn? Beth yw pwrpas y disgyblaeth yma? Wel, gallwn ni ateb y cwestiwn yma'n sawl ffordd, ond yn sylfaenol yr ateb yw daioni. Lles. A falle nhw'n ni ddim deall hynny'n llawn, a falle nhw'n ni ddim gweld y cwbl yn glir, yr ochr yma i dragwyddoldeb, neu falle nhw'n ni fyth deall yn iawn, achos mae meddyliau Duw yn uwch na yn meddyliau ni. Ond ni yn gallu dweud hyn yn sicr, mae disgyblaeth yr arglwydd daioni. Chi'n gwybod, be mae'r profiadau yma'n gwneud, y profiadau anodd yma, be maen nhw'n gwneud i ni? Wel, falle y peth cyntaf gallwn ni ddweud, i gael e mas o'r ffordd, os allai roi fel yna, yw, ar adegau, mae problemau bywyd yn ein cyrryddu ni. Mae hwnna yn wir weithiau. Okay? Mae yna adegau, falle oedd yn wir, efo'r Hebreiad yma, ond nhw wedi crwydro, ond nhw wedi pellhau oddi wrth yr arglwydd. A mae'r arglwydd yn gallu defnyddio adegau anodd mwyn ein cyrryddu ni. Mwyn dod â ni i'n synhwyrau ni. Dod â ni i edifeirwch. Pan mae'r adegau anodd yn dod, mae'n ein siglo ni, a falle yn gwneud i ni sylweddoli ein camgymeriad. Newch chi meddwl am dameg y mab a fradlon, a'r mab yna sydd wedi mynd i wlad bell, a mae'n y bwynt yn dod, yn does lle mae sefyllfa fe, yn dod â fe i fan o edifeirwch. A mae hynny'n gallu bod yn wir. Okay? Dwi ddim wastad yn wir, fi eisiau pwysleisio hynny. Mae'n rhaid sylweddoli hynny. Dyw hynna ddim wastad yn wir. Pa mae pethau anodd yn dod, dyw e ddim yn golygu fi wedi pechu a cosb yw hyn. Na. A ni, mae eisiau bod yn doeth, mae eisiau dirnadaeth, mae eisiau chwilio'n calon ni, a holi'n hun, os na rhywbeth yn fy mywyd i, fi angen edifarhau ohono fe. Ydy'r arglwydd yn trial fy ysgwyd i fan hyn, a dangos rhyw fethiant yno fi. Os angen i fi newid, iawn, ond nid dyna sydd bob tro'n digwydd o bell ffordd. Na, achos mae'r disgyblaeth yma'n gallu gwneud gwaith arall yno ni, yn dydy? Mae'n disgyblaeth a profiadau anodd yn gallu sefydlu ein ffydd ni yn yw. A'n dibyniaeth ni ar Dduw. Pan mae pethau'r byd yn diflannu, ni'n sylweddoli mae dim ond un peth sydd ar ôl. Pan mae'r tonen yn sgubo popeth arall i ffwrdd, i ni'n gweld, wel, dim ond y graig. Y graig sy'n sefydlog. Y graig sydd yn sefyll. Dyma'r unig peth i fi'n gallu gosod fy nrhaid arno. Mae yna ddybyniad wedi defnyddio sawl gwaith. Sorry. Y pregethwr Spurgeon wrth ei wynebu lot o broblemau, lot o afiechyd a iselder. Mae fe'n gweud bod e wrth ei fodd gyda'r tonau sy'n gwthio fe nôl ar y graig. Yn wir, oedd e'n dweud bod e'n cusanu y tonau yna. I kiss the waves that throw me upon the rock of ages. Mae treialon bywyd, yr pethau anodd yma ni'n gwynebu, maen nhw'n gallu'n puro ni. Maen nhw'n gallu'n perfeithio ni. Maen nhw'n dysgu ni i weddio. Maen nhw'n dysgu ni i ddyfabarhau.
Maen nhw'n dysgu ni i geisio yr arglwydd. Maen nhw'n dysgu ni i gadw'n golwg ni arno fe. Deheu amdano fe. Sychedu a newynu amdano fe. Chi'n gweld dyma un o'r ffyrdd, nid yr unig ffordd, ond dyma un o'r ffyrdd. Mae Duw wedi ei drefnu i weithio yn ein bywyd ni lles. Mae daioni. A mae'r awdur yn cydnabod yn adnod 11, nid yw unrhyw ddisgyblaeth yn wir ar y pryd yn ymddangos yn bleserus. Yn hytrach, yn boenus. Mae'r pethau yn brifo. Maen nhw'n anodd. Ond nes ymlaen, mae'n dwy'n heddychol gynheuaf cyfiawnder i'r rhai sydd wedi ei hyfforddi ganddi. Nawr, eto, falle bod chi dal i fod yn cwestiynu daioni Duw falle, a doethineb Duw. Ac felly, fi eisiau chi jyst nodi yn gloes, dim amser i edrych yn fanol, ond mae'r awdur yn atgoffa'r Hebreaid o rai pethau, yn yw mae'n cymharu ein perthynas ni gyda'n rieni ni a'n perthynas ni gyda Duw, a jyst i gadarnhau'r hyn mae wedi bod yn gweud. Na i ddim darllen yr adnodau tro, ond mae'n dweud hyn, yn yw, ni'n gwybod bod rieni da yn disgyblu. Ni'n gwybod hynny, ond ni. Un o'r pethau sy'n gwneud riant yn riant da yw bod nhw'n disgyblu i plant nhw. A felly, os i ni'n dweud fod Duw yn dad, a bod e'n dad da, mae e'n mynd i ddisgyblu. Ni'n gwybod hynny. Os o'n ni'n ymostwng un rhieni ni, ac yn parchu ein rhieni ni, am y gwaith wnaethon nhw, faint yn fwy dylsyn ni ymostwng i Dduw? Pam? Wel, oedd ein rieni ni, adnod 10 yw hyn, yn disgyblu am gyfnod byr, fel o'n nhw'n gweld yn dda. Mae'n y gyfnod byr, ffenest fer, lle mae riant da yn trial ei gorau i feithrin eu plant nhw cyn bod y plentyn yna wedi tyfu a ffwrdd â nhw. Mae'r awdur yn gweud, dydy Duw ddim fel yna. Mae fe wastad yn dad i ni, a mae'n mynd i barhau i weithio yno ni. Mae'n mynd i gwblhau y gwaith da mae wedi dechrau yno ni, a mae yn dragwyddo fwy ei ddoethineb nag unrhyw riant bydol. Falle bod ni'n cwestiynu pethau oedd yn rieni ni'n gwneud i ni. Falle bod ni'n cwestiynu'r pethau ni'n gwneud weithiau fel rieni. A mae hwnna'n iawn weithiau, achos am herffeth ydyn ni. Ond mae'r arglwydd yn berffaith. Mae e'n gwybod yn well. Mae e'n gweld y dechrau a'r diwedd. Mae pob peth yn ei ddwylo fe. A felly, mae beth bynnag i ni'n ei wynebu daioni. Mae'n y gysur rhyfeddol yn hynny, ond oes. Dwi ddim yn ateb y cwestiynau i gyd, fi'n derbyn hynny. Ond os ydy Duw yn rheoli pob peth, yna mae'r hyn sy'n dod i'n rhan ni yn rhan o'i gynllun e. Fi'n gweud, dwi ddim yn ateb popeth, pam bod Duw yn caniatáu hyn, pam bod wedi trefnu hyn a nid hyn. Ond gallwch chi ddweud, gallai ddweud heno, fod unrhyw beth i ni'n ei brofi, unrhyw beth mae y tad wedi ei drefnu, unrhyw beth mae'r tad yn caniatáu i ddod i'n rhan ni, mae'n rhan o'i gynllun i'n gwneud ni'n fwy tebyg i Iesu Grist. Mae'n rhan o'i gynllun mwyn i ni redeg y ras a parhau i redeg y ras a gorffen redeg y ras a mynd i fewn i'r gogoniant sy'n disgwyl
ar ddiwedd y ras. A fi ddim yn gweud hynny'n ysgafn, ond mae hwnna'n cyfro popeth. Yr pethau mawr yna sydd yn ein dychryn ni. Cancer a dementia a diweithdra a thlodi a methiannau a perthnasau'n torri lawr a gallwn ni fynd ymlaen eto. Wel, y cwestiwn sydd eisiau ni fod yn holi'n hunan yw hyn, beth yw yn angen mwyaf ni? Beth yw angen mwyaf pob un ohono ni? Wel, dod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Beth yw dymuniad mwyaf y Cristion? Tyfu'n fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. A felly, beth bynnag mae wedi drefnu ar ein cyfer ni, dyna yw yr hyn sydd orau. Nawr, mae'r cymhwysiad wedyn, unwaith ni wedi derbyn hynny yn glir. Mae'n dweud yn dydyn adnod 12 ac 13, felly, cryfhewch y dwylo llesg ar gliniau gwan. Gwnewch lwybrau union i'ch traed. Rhag i'r aelod cloth gael ei ddatgymalu, ond yn hytrach gael ei wneud yn iach. Be mae'r awdur yn dweud yw, chi wedi cael eich llethu. Mae'r pethau chi wedi bod yn gwynebu wedi achosi i'ch dwylo chi i hongian lawr am eich pengliniau chi yn crynu ac yn byclo, am eich llwybr chi wedi bod yn mynd fan hyn a fan draw, nid yna unrhyw ffordd i redeg ras. Ond pan ni wedi sylweddoli hyn, fod yr arglwydd Iesu wedi mynd o'n blaen ni. Er mwyn y llawenydd oedd o'i flaen fe, nath oddef y groes heb ddiffygio. Mae wedi dioddef mwy na nawn ni fyth ei ddioddef. A mae gennym ni'r tad yma sydd yn ein caru ni a sydd am y gorau ar ein cyfer ni. Pan ni wedi gweld hynny, wel, nawr ni'n gallu dal i redeg yn ni. Ni'n gallu codi'n golwg, codi'n breichiau, codi'n coesau, unioni y llwybr o'n blaen ni. Gan wybod bod Duw ein hyfforddwr ni yn dad sydd yn dda ac yn ddoeth ac yn raslon. A felly'r anogaeth yw, daliwch i redeg. Daliwch i redeg. A nid yn unig mwyn chi eich hunan. Yn credu mae'n awgrym o leia yn does yn yr adnod ola yna, wrth sôn am yr aelod cloth, yn yw, mae'n rhaid bod yn meddwl ni'n mynd at y corff. Corff Crist, at yr eglwys, at ein brodyr a'n chwiorydd ni, sydd eto yn stryglo, a maen nhw'n gwynebu eu trialon nhw, sydd weithiau'n debyg i ni a weithiau'n wahanol i ni, ond beth bynnag maen nhw'n gwynebu, gadewch i ni annog ein gilydd ymlaen. Gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Gan i weddio. Arglwydd, i ni di meddwl am bethau mawr a dyrus. Ac arglwydd os oes yna unrhyw beth sydd wedi cael ei ddweud, neu unrhyw beth sydd wedi mynd trwy'n meddyliau neu heno sydd ddim yn gywir arglwydd, neu sydd ddim yn ddigon nuanced arglwydd, a wneud i'n helpu ni i weld y gwir amdano ti. Dad, ni'n diolch dy fod ti yn dad sydd yn ein disgyblu ni ac hynny daioni. Ni'n gwybod hynny. Ni'n gofyn wneud i'n helpu ni felly, beth bynnag rhi ni yn ei wynebu. Arglwydd i barhau i redeg, parhau i annog ein gilydd. Ac arglwydd i redeg y ras hyd y diwedd. Gadw ein golwg ni arno ti. Dad, clyw ein gweddi ni. Bydd gyda ni. Am bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r
llyfr Emynau. Rhif 50. Trwy ddirgel ffyrdd, mae'r uchel Ioran dwy'n ei waith i ben. Ei lwybrau ef sydd yn y môr mae'r choga wynt yn en am yr pedwerydd pennill. Yn arbennig o arwydd o cael. Na farna ddew ath reswm noeth. Cred ei afewyd rad. Ti cefn i len rhagluniaeth oedd, mae'n cuddio wyneb tad. Diolch iddo. Nawr ni sefyll i ganid yn gilydd. I ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw Dad, a chymdeithas yr ysbryd glaw, aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.